Mae ein gweithleoedd yn newid. Rydyn ni am wneud yn siŵr bod eich lle gwaith yn iawn i chi ac yn rhoi amrywiaeth o leoedd gwaith i'ch cefnogi chi trwy gydol eich diwrnod gwaith. Bydd cyfleusterau modern ac arloesol yn helpu i wella eich llesiant ac yn eich galluogi i roi gwasanaeth mwy effeithlon. Byddwn ni'n gwneud yn siŵr bod gennych chi'r teclynnau sydd eu hangen arnoch i weithio mewn ffordd sydd ddorau i chi a'ch tîm, fel eich bod yn gallu gweithio y ffordd rydych chi angen, pan fyddwch chi angen, ac o bron unrhyw le sy'n addas i chi a'ch tîm. Ni fydd ein llefydd gwaith gydag annibendod ym mhob man ac yn hen ffasiwn mwyach, byddant yn ffres, modern ac yn fannau deniadol i'w defnyddio gan bawb. Ni fydd angen i chi deithio ar draws y sir ar gyfer cyfarfod, ac os yw ein briodol, gallwch ddefnyddio Skype ar gyfer cyfarfodydd a'r cyfleusterau cynadleddau fideo. Ar gyfartaledd, dim ond hanner o'n diwrnod rydyn ni'n treulio wrth ein desg, felly pam mae angen un arno? Yn lle hynny, mae angen gwahanol fathau o lefydd gwaith sy'n addas ar gyfer gwahanol anghenion gwaith. Rydyn ni'n creu ardaloedd ar gyfer cyfarfodydd anffurfiol, mannau tawel ar gyfer gorffen yr adroddiadau hynny sydd angen eu hysgrifennu a byrddau tîm ar gyfer cydweithio gyda'ch gilydd. Gallwch weithio ym mha le bynnag sy'n addas ar gyfer eich dyddiadur a'ch anghenion busnes. Pinai os yw hynny mewn swyddfa arall sydd gan y cyngor, yn eich cartref neu wrth i chi deithio. Rydyn ni'n edrych ymlaen at lefydd gwaith syml, smart a rhai sy'n cael eu rhannu ag eraill, ac a fydd yn gweithio i chi.